Saib na, cov nab pab no me nyuam ntxhais nws yeej koj xab ntau li thiab na. Tseem ua tau zoo tshaj cov txiv neej no na. Lub tsev loj kawg kiag thiab na, peb tuaj ua no mas ua tag ntau na. Qhov nej pom no, peb ua no peb tseem so ib pliag na. Nrog phav thab nas, nrog Noom Hej no phav thab nas tsev na. Tus tsev zoo zaws xwb na. Tsev zoo li zoo xwb na. Lawv tseem ua ib lub tim no thiab. Los tej no tsev zoo li zoo xwb na. Tej no ces phav thab nas tas lawm, me Noom Hej no. Peb cov ntxhais tuaj ua tsev cov no na. Saib na, cov nab pab no me nyuam ntxhais nws yeej koj xab ntau li thiab na. Tseem ua tau zoo tshaj cov txiv neej no na. Lub tsev loj kawg kiag thiab na, peb tuaj ua no mas ua tag ntau na. Qhov nej pom no, peb ua no peb tseem so ib pliag na. Nrog phav thab nas, nrog Noom Hej no phav thab nas tsev na. Tus tsev zoo zaws xwb na. Tsev zoo li zoo xwb na. Lawv tseem ua ib lub tim no thiab. Los tej no tsev zoo li zoo xwb na. Tej no ces phav thab nas tas lawm, me Noom Hej no. Peb cov ntxhais tuaj ua tsev cov no na. Nquag tiag tiag na cov poj niam no. Poj niam koj xab no nquag kiag kiag. Ua tas lub tsev loj li no na. Hnub no xwb no. Haus npias na, ua tas ces haus npias no cov poj niam no. Haus npias faib txhua na, loo pooj loo pooj li hov na. Ob tug no ua tsis zoo, ob tug no rov qab los kho na, lawv twb haus npias lawv tseem dai kho na. Haus npias na. Haus npias na. Haus npias na, lom zem tiag tiag na, cov poj niam koj xab no. Haus npias lom zem tiag tiag na, pab no. Pab no los thaij zaub haus npias na. Dai lawm. Thaij duab tas ces los tsev na. Npias tas ces los tsev na. Los sib xam lab no na. Sib ntsib no.